Malawi Today. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Awa ndi a Vitumbiko Mumba. Tonse tikuwaziwa bwino pa ntchito yawo imene akhala akugwira mdziko muno. Ndipo imene akugwiranso mdziko muno ntchito yotamandika kwambiri. Iwowa anali ku unduna wa za ntchito, pano ali ku unduna wa zamalonda. Lero akuyendera ku Limbe kumene apita ku warehouse a Sana. Kumeneku apeza kuti kuli mabero a sugar ochuluka kwambiri amene akusungidwa ku warehouse amenewa. Kumachita kuti ku mashopu asana sugar kulibe. I don't have time to wait for you. I've issued an order and a directive. Get the sugar now in the truck to the shop at the very corner where there's no sugar right now. Yeah? Please come now. Zimenezi ndi zimene zikuchitika Malawi. Mashopu ambiri akuluakulu akumakunda kubisa zinthu nkumanena kuti zinthu sizikusowa pamene zinthu zijali nazo. Sitikusowa kuti cholinga chawo ndi chiyani, koma ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Izi zawanyasa anduna kwambiri, ndipo awalamula kunena kuti anyamata amenewa asana anyamule sugar ndi kukamusiya m'mashopu mwawo azipezeka. Sizabwino kumasunga zinthu zimenezi ndi kuphwanya malamulo. Nde andunawa awalamula kunena kuti anthu anyamule aino ake asana anyamule sugar ku warehouse ndi kuwapitisa m'mashopu awo asana ndi kuti azipezeka. Nde taonerani kaklipi kameneka mumve kuti zikukhala bwanji, koma andunawa osanama ntchito akuyigwira. Tateni tionere ni tibwera ni makomenti. I don't have time to wait for you. I've issued an order and a directive. Get the sugar now in the truck to the shop at the very corner where there's no sugar right now. Yeah? Please come now. All you're not doing, just go to the warehouse. There's a third right that side. Let's go. No sugar, no sugar, no sugar, and today with all this spice of sugar. Eh? Let's go to the shop and see if there's no sugar. Is there sugar at the shop? Is there sugar at the shop? Yes. Let's go there now and see the shop. Let's go and see now. If I don't find sugar at the shop, I'm closing the shop. Because I've sent my mmene moto ndi mmene zikukhalira ku Limbe mmene Vitumbiko Mumba ya zamalonda warehouse a Sana kumene akapeza sugar ochuluka ngati mmene mwaonera mu chithunzimo. Zimene zachitika ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri, koma nanga Amalawi akutinji pa nkhani. Tikufuna tikuoneseni ena mwa ma reactions a Malawi makamaka pa masamba a mchezo amene nkhani yaponyedwa kuti tizionere limodzi. Ndetateni timve tiwerengeko ma comment awiri atatu a Amalawi, timve kuti Amalawi nawonso ndi okwiya bwanji pa zomwe zachitikazi. Awa kuti Kasongo Mumba ena kuti mwenye uyu lero sakagona bwino. Waziwadi kuti anduna waziwadi anduna osati Sostene amatinamiza kuti akugwira ntchito uji. Iya amene watu akuyamikira anduna kuti uyu nde Kasongo weni komanso sizicha amatinamiza agwenge kuti akugwira ntchito pamene chikhalire chakungokhala phi osagwira ntchito. Tete ndipitizeni kuona makomenti ena kuti bwanji. Awa Stanley Makombe akuti ask them anduna chifukwa chimene akusungira sugar muzi wa sosi ya zonsezi apa mukupanga zinthu za pompo akunamizani amapitisa ku shopu kuja mama wapezeka mulibe amusamusa ndi usiku. Iwo akunena kuti mwafunse chifukwa chimene akusungira mwina pali nkuteka anthu ena akuwatuma. De iwo komenti yawo akudero ndithu. Ndipo komenti ya pasi pakepo akuti kodi andunawo akumapita okha kutanthauza kuti kulibe ena oti angagwire ntchitoyo. Ngati mukutero awachosa
awachosetu osamangolandira ndalama zaulere. Awa ndi akunena anthu ogwira ntchito ku nduna wa za ntchito kunena kuti kodi akumangowasiya anduna kuti azipita okha. Ngati zili choncho ndiye kuli bwino awachose ntchito anthu ena asamangolandira ndalama zaulere. Chifukwa ntchito iyi bwezi akumathandizana ndipo bwezi akumapita ndi anyamata awo andunawa osati nduna ya mtunthu kumapita makamaka zimenezi. Koma izo ni nkhani ya tsiku lina. Koma padakali pano ife tikuombera m'manja anduna kuti akugwira ntchito yotamandika kwambiri. Zinazo akambirana konko. Comment iyi yochokera ku akuti people of Lilongwe akunena kuti government lipeze good alternative kuthandiza ndi kusowa kwa sugar. Sitonse ikugula sugar amafuna ndi tikugula. Sitonse tikugula sugar kuma store akuluakulu. Honorable Minister Vitumbiko AZ Mumba, from where I stay kufika kumene kuli Isana store is 3,000 transport. Kupita kubwera wayo ku area kwathu sugar is 4,000 per packet. Ndi angati tifike kusana kugula sugar ochipa. Something is not adding up. Why sugar price is going high pamene sugar sana kwere mtengo. Okay, awa amangotanthauza zonena kuti anduna awa sikuti azingoendera masana mokha. Komanso akuyenera kuti ameme mashopo onse amene akukweza sugar ndipo alongosole chifukwa chimene akukwezera sugar. Kapena tenene kuti anthu akumasowesa dala sugar ncholinga chonena kuti sugar yo azidula. Nde awo amangopereka maganizo awo otero onena kuti akuyenera kutsitsa sugar mashopo onse osati kusana kokha. Nde emenewa ndi maganizo awo chabe. Nde tipitirize kuona zimene amalawi akukamba pa ground. Ena akuti komatu mwenyeho ndi okula mtima. Kodi akubisira nji sugar amenewa anduna next time taesani kuyendako ndi amalawi. Akuti osamangowasira anduna okha kuti azikalowa mmenemo koma angopita kumene kukwaka akalowe limodzi ndi amalawi akaone zimene angapange akapezeka ali ku airport anthu amenewo. Koma izo ni maganizo chabe anthu amene timafuna kuti tingokuonesani makomenti osiyana-siyana ndipo makomenti owo alipo ambirimbiri. Koma padakali pano mmene tikukamba pano ndizonena kuti anduna watango yankhula zimenezi anthu likalikiriki kuma warehouse amenewa kulongeza sugar kuti apite naye kumashopo. Nde taonani mmene zikukhalira pamene anthu akulongeza sugar amene kumukweza mmagalimoto kuti apite naye mmashopo asana. Iya zimenezo ndi zimene tinakubweserani padakali pano kuti muone mmene zikukhalira mashopo asana makamaka ku warehouse kumene anduna anapitako. Choncho ngati mwasangalatsidwa ndi video imeneyi timakupemphani kunena kuti please subscribe to the channel komanso osayiwala kupanga turn on notification bell ndi kupanga comment. Maganizo anu nanunso tifuna tiyamve pansipa. Zambiri tikhale tikupasirani takhalani pompo. Koma padakali pano. Let's go there now and see the shop. Let's go now. If I don't find sugar at the shop, I'm closing the shop. Because I've sent my boss there on Saturday, Sunday, today, Monday. No sugar at the shop. We've got all these loads of sugar here. Can you take all this sugar now? I want you to get the shop now, the sugar.